Les nouveaux poèmes d'Edwige d'Anvers. 2. Or donc, oyez le précepte que Dieu même nous intime. Comment de toutes nos forces et de toute notre âme nous devons l'aimer. Cette âme, il faut qu'elle soit arrachée par l'amour à son être propre et lancée dans l'abîme d'en haut, agrandie, libérée de ses limites, élevée par le sentier ténébreux à l'être de la grâce. De grand cœur, il nous faut affronter l'épreuve et suivre, sans nous épargner, l'ordre suprême d'aimer Dieu. Le cercle des choses doit se restreindre et s'anéantir, pour que celui de la nudité, élargi, dilaté, embrasse l'infini. L'esprit demeure en Dieu. C'est la clôture où l'amour est prisonnier de l'unité, où l'amour conduit l'âme agrandie sans frontières dans la clarté. C'est le privilège des âmes pures et nobles de persévérer en ceci, de n'admettre nulle dissemblance. La noble clarté se manifeste selon qu'il lui plaît. Rien ne sert ici recherche, intention ni raison. Ce sont choses qu'il faut bannir pour demeurer à l'intérieur, dans un silence nu, pur et sans vouloir. C'est ainsi que l'on reçoit la noblesse que langue humaine ne saurait exprimer, et cette connaissance qui jaillit toujours nouvelle de sa source intacte. Oui, toujours nouvellement, ô noble intelligence, cette source est vôtre, en qui vous êtes anéanti et captive de votre désir. Demeurez-y sans crainte aucune, car telle est votre part. Soyez heureuse éternellement dans votre principe. Cette immensité où vous êtes menée sans fin et sans retour, ni la haute intelligence, ni la profonde intuition, n'y peuvent jeter l'encre. C'est ce qu'en Ézéchiel nous enseignent les animaux, qui s'avançaient dans la nudité et ne revenaient point. Aller et venir, sentant de l'amour qui mène à la connaissance des raisons. Mais lorsque dans leur marche ils s'avancent sans retour, c'est qu'ils pénètrent dans la nudité de l'un au-dessus de l'intelligence, où nous fait défaut tout secours de lumière, où le désir ne trouve que la ténèbre, un noble je ne sais quoi, ni ceci ni cela, qui nous conduit, nous introduit et nous absorbe en notre origine. Que ce qui va et vient, ce qui est précepte ou doctrine, pour le cœur ou pour l'esprit, me laisse, dans le seul principe, trouver ma joie. Ah Dieu, comme ils s'enrichissent, ceux qui chassent les créatures vertes ou mûres, et tout le périssable, pour n'accueillir que votre amour. Car n'avoir communion qu'avec vous est délice, et tout ce qui n'est point vous n'est que chagrin. On ne peut sans votre charité savoir qui vous êtes, ni s'approfondir en cet amour sans contradiction. Il faut combattre et souffrir maintes peines pour cheminer dans votre sentier. Mais il n'a point regret des longs déplaisirs, celui qui gagne enfin, et de l'amour goûte avec vous l'unité. Ce que l'on savoure n'est que pressentiment ou désir, jusqu'à l'heure où le bien espéré se révèle, et la multitude innombrable des raisons qui me font vous préférer à toute chose m'échappe, Seigneur, quand je me tourne dans la nudité vers vous seul,
vous aimant sans pourquoi, vous-même pour vous-même. Que ton âme en silence m'écoute, mes paroles ne sont claires qu'au silence. Si vous entendez le secret, rendez-en grâce au seul amour, et de lui prenez conseil. Si vous ne le pouvez encore, croissez en esprit pour l'entendre un jour. En toute cour, mesure d'amour est tenue pour gracieuse et précieuse. Si pourtant vous gardez la mesure, votre prison ne s'ouvrira jamais. Écouter et se taire est chose souvent dont j'entends faire l'éloge, mais clameur de sourds assure la faveur divine. Il faut devenir aveugle pour n'être plus en péril. Mais qui reste aveugle cherche en vain le chemin de la fête. Qui se montre curieux d'écouter beaucoup y perd le sens, et mainte pensée le distrait. Mais c'est un noble zèle qui nous fait écouter à chaque instant la voix intérieure. De quelque don que vous soyez ornés, tenez-vous pour rien. Orgueil est ruine de toute vertu. Si pourtant vous n'avez de vous-même grande estime, c'est l'honneur divin que vous blessez. Le juste milieu assure le bonheur, nous disent les sages. Tout milieu, cependant, doit être banni, pour qu'à son amant l'âme soit unie. Soyez prévoyante et pesez vos actes, pour que l'on parle avec éloge de vos prudentes décisions. Mais voulez-vous trouver la vraie sagesse? Montrez-vous folle, et que chacun vous tourne en dérision. Quel avantage avez-vous d'être riche au dehors? Si vous êtes pauvre d'amour intérieurement, il vous sied de gémir. Pleurez, lamentez-vous comme un homme privé de tout avoir. Qui souffre famine d'amour est déshérité, lui donna-t-on le monde. Maint hypocrite se rencontre sous l'habit de l'homme de bien. Mais beauté à l'extérieur et honte à l'intérieur ne profitent en rien. La souffrance vous est bonne, et de grand avantage vous parut-elle amère. Elle mortifie vos péchés, guérit vos blessures et vous rend la pureté. Mais si vous voulez croître en amour, n'ayez nulle souffrance. C'est pour ne pas ignorer ces peines que l'âme souvent se flétrit. Le chef divin a connu la suprême angoisse. Ses membres iront-ils, infidèles, se plaindre de souffrir? Considérez les voies du Christ et sa vie divine, pour apprendre à le suivre d'un cœur tranquille en toutes vos œuvres. C'est dans les blessures du Christ que l'on trouve la noblesse et que l'on perd tout savoir. Acceptez ce qui vous échoit, le froid et la brûlure, le doux et le cruel. N'ayez ni colère après l'insulte, ni rancœur après la dérision. Restez douce comme une agnelle, alors même que vous advient ce dont se fâche tout cœur humain. Et si vous ressentez la colère, gardez avec soin le silence. Une âme irritée, le voulut-elle, ne saurait avoir langue suave et douce. N'admettez nulle tâche en votre âme, pour faiblesse que vous trouviez chez ceux qui vous entourent. Craignez la misère des autres et ne prenez pour vous-même aucune liberté. Les âmes arides dans la foi demeurent en vérité privées de gages divins. Mais pour vous,
dans la riche terre de la promesse, hâtez-vous de pénétrer. Le vin et le miel y coulent en ruisseaux. Ceux qui l'ont exploré en sont revenus portant des fruits de 3 espèces. Tout Israël a vu ces hautes prémices. Eux seuls y ont goûté. Seul qui va de l'avant goûte à ces nobles dons. Qui demeure à l'abri n'en connaît que le nom. Ne jugez aucune vie dont vous ne connaissez par de clairs indices l'intime vérité. Car maintes choses dans les œuvres des hommes semblent devoir être blâmées, mauvaises en apparence et bonnes en secret. Ne laissez point votre pensée errer de tous côtés, mais que, dans la seule éternité, elle prenne sa joie. Demeurez cachés, ainsi vous serez franches de toute crainte des hommes. Tenez votre volonté ferme et calme, offrant une liberté toujours prête au moindre signe de la volonté divine. Dépouillez-vous des créatures pour recevoir ce bien céleste que Dieu confère à la pure intelligence. Force de nature à longue endurance dans la quête des biens du dehors, mais elle est vite consumée lorsqu'on désire l'éternité. Ne vous mettez en colère de façon grave ni légère, ni par jeu ni pour de vrai, pour choses faites ou prononcées, dont l'âme souvent blessée volontiers se troublerait. Quoique vos sens perçoivent, maintenez votre intérieur dans l'unité, pour pénible qu'il vous soit de vous sentir ainsi disputé par 2 êtres. Et ne manquez pas, si vous êtes assaillis de tentation, de résister à leurs premiers conseils. Il est grave déjà d'accueillir cette armée, elle a vite fait de prendre la haute main et de tuer l'homme intérieur. Il nous faut être menés au loin et dilatés au large par la force de l'amour, pour atteindre la connaissance et recevoir la lumière. Mais celui qui pénètre dans la connaissance du puissant amour doit souffrir et cacher son mal. Récompense de sa peine lui sera donnée lorsque la claire sagesse illuminera son esprit. Aimez qui est à craindre, ainsi vous serez libre. Donnez amour pour amour, et vous ne serez point jugés. Ceux qui ne désirent nulle consolation et ne nourrissent aucune crainte du dehors, jouissent de ce que nul au monde ne peut mériter. Lorsque la sagesse les console et rachète le temps de l'angoisse, ils connaissent la haute intimité dans l'amour de notre Seigneur.